lepsa khoksa aji ui tu bui bo sowak nang thani paithun sajala kolong thongaro nuklangbo bithita manbo langthun masaya manungya engma yagulo mokolbo kani engthu bosaibo yakung yang maya engthun mokole kani hati wo hati khanyani thangpuro neno malkhongbai thotaye thoitun gati khamawo hokur nuhoto thapala kobong langthun ani soraimung ya matairongni soraimung hawo taklai langthu hamjaklai kaijakdi abo kahamko phiaba hamjaklai tongfuru kni kogralai mano tanordi hamjakmar chungno